Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atidir kang banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indo mga cellphone. Likayan ta po ang pag-picture o pag-text, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita para sa prayer to the Immaculate Heart of Mary. First Saturday Devotion Prayer to the Immaculate Heart of Mary. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all the sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard for human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. my God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Have Jesus, mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, Pray for us and save us. Queen of the Rosary, Sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all, and our own nation in particular, may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaagtabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol as sinukukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa sai mo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kami magtalubo o na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos Marina Aldaw, sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan, kafiestahan ni Saint Alfonso de Liguori, Bishop and Doctor of the Church. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat para sa 28th sacerdotal anniversary of Father Neil Jose Aranas kan St. Jude Tadeus Parish. Para sa BIR anniversary kan BIR Legazpi. Pasasalamat man ni Lauraya Bolinaw and family, Ubusan family, for the gift of life by Angela Los Baños, for the gift of life ni Minda Pineda. Pasasalamat man ni Rafaelita Howe and family, in honor of Immaculate Heart of Mary ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Pasasalamat ni John, Eka, E.G. and Gabe. Para sa 25th retirement anniversary of Celestina Magdamit, kan Magdamit family. For Mary Agnes' birthday, kan Lecom family. Para sa birthday blessings, kahagadan ni Mary Agnes. Pasasalamat man ni Judith and Saldi Munoz, Andre and Lot Garcia and family. Mga kahagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. For guidance for examination, ni Althea Huarde. Special man nakahagadan ni Margot Jolene Brehamel. For success in my academic endeavors according to God's will, ni Jesseline K. Arimado. For the success of college entrance exam, ni Claren Ray Briones. Kahagadan man ni Corazon A. Bonagua. For Rihanna Isabel to successfully pass the UPCAT and intermed exam on August 1, 2026, kahagadan ni Deborah Estanislao. For board examination for criminologists by kahagadan ni Jenica Canaleta. Para sa birthday ni Rufino Bien Jr. ni Ramon Bien. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family.
Francisco Ancola ni Rose B. Asopardo Cantara and family. John Kenneth kan Ayo and Sevillano family. Maria Luz kan SAA Batch 7579. Sa kalag ni Agripina Justina kan Buendia and Serban family. Dominador Senior ni Noel S. Nunez and family. Sa kalag ni Clarina kan Nasayaw family. Isabelo Jr. ni LV Alamo and family. Sa kalag ni Julian ni Pamela Destacamento. For all the poor souls in purgatory ni Mirna Raposon. Pilar kan Perla family. Sa kalag ni Maria Luz, Elias Sr., gabos na kalag sa purgatorio, kagada ni Mary Agnes. Bigonio and Lolita kan Lanuso family. Mamerta and Rufino Sr. ni Judith and Saldi Munoz. To pass the NCLEX RN USA exam, Prometric, SCFH RN, IELTS and LEPS exam of Jose Piolo de Fe-Marie and Sisa this 2026 kang Encisa family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Diyos na sa kagtubos. Good morning. Good morning, Father. Sarong komunidad, kita po nagkakatiripon kunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Enot na aldaw kan Agosto, espesyal ang aldaw na inita, enot sa gabos, sa tuya pong ginigirubdom, asin pinagsaselebrar ang memorial o kafiestahan ni San Alfonso Maria de Ligorio, sarong obispo, asin doktor kan simbahan. Siya ang founder kaining Redemptorist, kasuudma si pundador kan yan, mga Jesuit. Magururang man kamo. Kaya nga ni 28 taon na. And ikadua, salamat sa pakisumaro nindo, ngunyan sa selebrasyon na ini, ngunyan na aldaw. Nagpapasalamat man ako sa 28 taon ko bilang padi. Today, I celebrate my ordination anniversary. Salamat po
Aram ko, nagmarata ka mong amay. Bako inituod magmaratang amay, pero rayaon digdi tanganing makisumaro sa tuya. Lalo na kay Father Boots Bombase na kaibahan tangon yan sa tuya po selebrasyon. Ganyan, tanganing kita po gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdomon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na angeles sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, ta ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na danay na nagmumukna sa imong simbahan nin mga bagong paarog nin kabanalan, warasan sa mo na magdayupot na gayo sa mga inagihan ni San Alfonso Maria, Obispo, asin doktor kan simbahan, sa kahigusan para sa mga kalag, tanganing magkamit kami kan sa iyang mga balaog sa kalangitan. Huli kay Jesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ang mga padi asin mga propeta nagsabi sa mga prinsipe asin sa gabos na katawuhan. Ang tawong ini maninigong gadanon, huli ta naghula siya tumang sa banwaan na ini. Siring sa nadangog nindo, si Jeremias nagsimbag sa mga prinsipe asin sa banwaan. An kagurangnan iyo ang nagsubol sako na maghula tumang sa harong na ini, saka sa banwaan na ini, kan gabos na tataramo na sa indong nadangog. Kaya ngunyan, pakarhayan nindo ang sa indong mga dalan, patin ang sa indong mga gibo. Hinanyuga nindo ang tingog nin kagurangnan sa indong Diyos. Tanganing pugulan niya ang karatan na binibingat sa indo. Kung dapit sako, uya ako sa kamot nindo, gibuhan nindo ang pagkamarahayon asin buot nindo, alagad pakatandaan nindo, kung ako gadanon nindo, magpapabulos kamo nindugo na dainin sala sa indo mansana, sa banwaan na ini asin sa mga nag-eerok digdi. Hulita sa katunayan, ang kagurangnan, iyo ang nagsubol sako sa indo, tanganing sabihon sa indo ang gabos na sinabi ko. Dangan nagsabi ang mga prinsipe asin ang bilog na banwaan sa mga padi asin mga propeta. Dai dapat gadanon ang tawong ini, hulita nagtaram siya sa tuya sa ngaranin kagurangnan na sa tuyang Diyos.
Si Ahikam, aki ni Sapan, pinagsurog si Jeremias, tanganing da siya ikatao sa kamot kan banwaan, nabuot magadan sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Hawas sa ako sa laboy, daiman lugod ako malunod, makaligtas lugod ako sa sakong kaiwal, asin sa hararom na tubig. Daiman lugod ako madarakan sulog, daiman higupon kan kaladman. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Ako nagmumundo, asin nakukulugan, suruga ako, O Diyos, kan sa imong pagtabang. Uumawon ko ang ngaran ng Diyos sa mga awit. Pagmumurawayon ko siya sa sakong pagpasalamat. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Mahihiling ini kan mga api asin mag-uugma kan mga nagahanap sa Diyos, asin mauumayan an sa indang puso, huli ta dinawag ng Diyos ang mga duka, dai niya isinisikwal ang mga bihag. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kay itong panahon, nadangog ni Hading si Herodes ang mga pinag-uusip dapit kay Jesus. Kaya nagsabi sa iyang mga surugoon, si Juan Bautista iyan, nabuhay liwat, kaya igwang makangangalas na mga kapangyarihan. Huli ta si Herodes, ang nagpabilanggo kay Juan, ang dahilan iyo, si Herodias, agum ni Felipe, na sa iyang tugang, sinabihan siya ni Juan, bakong para sa imo ang babaeng iyan? Buot ni Herodes na ipagadan si Juan alagad natakot sa mga tao, ulita para sa inda si Juan sarong profeta. Kaya kanal daw na ikinamundag ni Herodes, nagsayaw ang daragang aki ni Herodes, ni Herodias, sa atubang ningabos. Ininagustuhan na gayo ni Herodes, kaya nagsumpa na itatao an anuman na hagadon kan daraga. Sa pagsunod kan sa iyang ina, nagsabi kay Herodes, itao mo sa kuya ngunyan man sana sa sarong pinggan an payo ni Juan Bautista. Ikinamundo kan hade. Alagad huli ta siya nagsumpa, asin huli man sa mga bisita, nagbuot na itao an hinahagad. Pinapugutanin payo si Juan sa bilanggoan, dinara kan daraga sa iyang dinara sa pinggan an payo, asin itinao sa daraga, dangan dinara kan daraga sa iyang ina. Ang bangkay, kinuakan sa iyang mga disipulos, asin ilinubong. Pagkatapos, dinumaninda si Jesus, asin inusipan. Mga dugang kong namumutan, parahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Salamat po, tayaon ka mo. Pakisabihi ang katain mo, salamat, tayaon ka. Nagturog ako kasubanggi mga almost 1 o'clock. May okasyon po kita kasudma dahil ito sa 60th founding or foundation anniversary kan sa tuya pong parokya, and nagingawa kong magimatang mga 4 o'clock tanganing mag-prepare ngunyan kan sa kuyang sermon. Kaya
Pag tururog na ko na kamo, pukawon ko na lang kamo pagkatapos kan sermon ko. Kasi bagong aga pag mata ko, ang pinaghurup-hurupan ko po, iyo ining sa kuyang ipinagsaselebrar mo niyan, ang anibersaryo kan sa kuyang pagkapadi. Sabi ninda, pag haloy ka ng padi, in my case, I am now today 28 years old as a priest. Sabi ninda, pag haloy ka ng padi, ara mo na ang sa imong tigigibo. You know what you are doing. In fact, tuo mo na ang partikan misa. Minsan, tuo mo naman ang ibang sermon mo. Naramduman ko kang naasay na ko sa daraga. Pag may misa sa gadan, tuom na kan sa kristan ang sermon. Maski day ka patapos, nagdadalaga na, daradara na sukalis for the offertory. Yeah. Pero, sabi ko sa sadiri ko kasubago, ang totoo, habang naghahaloy ka sa pagkapadi, kung mayo ang Diyos sa imong buhay, without God, we really do not know what we are doing. I know Father Boots will also agree with me. Yeah. Si Father Boots, mas gurang ini sa kuya sa pagkapadi. Siguro 50 taon na sa pagkapadi. But habang naghahaloy sa pagkapadi, mas lalo mong day aram ang gigibuhon mo kung halion mo ang Diyos sa imong buhay. Ngunyan, I find it meaningful also that as I celebrate my 28th ordination anniversary, pinagsaselebrar naman po sa aldaw na ini ang memorial o kapiyastahan ni Saint Alphonsus Liguori, the founder of the Redemptorist Order. Saro man po siyang abogado. He was a brilliant lawyer who left a promising legal career to become a priest, to become a missionary, and sabi ko nga ni, founder of the Redemptorists. And eventually, he became a saint. Bilang saro man na pading abogado, his life speaks to me in a very personal way. Saint Alphonsus reminds us that our greatest achievement is not the titles before and after our names. Minsan kaya nakatuto kita sa titulo ta before our names, attorney, father, monsignor, engineer, architect, doctor, then after our name, MBA, STB, DD. It's not all about that. It doesn't speak about the real achievement that we should have in life. And that is a very good reminder coming from Saint Alphonsus Liguori. In the end, the most important question is simply, Lord, have I been faithful to what you called me to do? So sa tuyang ibanghelyong nadangog, we heard about the tragic story sa buhay po ni John the Baptist. Aram niya sa katotoohan, and he had the courage to speak the truth. Maski aram niya na ang kahulugan ka ini, iyoan sa iyang buhay. Sinagwi niya si Herodes sa iyang relasyon kay Herodias na agom kan sa iyang tugang na si Felipe. He could have remained silent to save his life, but John the Baptist chose faithfulness over comfort, truth over popularity, and God over self-preservation. I think Saint Alphonsus made a similar choice. He could have pursued success, prestige, and comfortable life as a lawyer. Instead, he listened to God's call and gave his life in service, especially to the poor and the abandoned. For me, that is also the meaning of priesthood. Priesthood is not about success. Priesthood is about faithfulness. After 28 years,
I realized that priesthood is not measured simply by how many masses we have celebrated, how many homilies you have preached, how many buildings we have constructed, positions we have held, or projects we have accomplished. Because one day, all this will pass. Habang aki kang padi, masigasig ka pa. Pero pag nag-retire ka na, ang apod na nga ni sa imo kang tao, mumo na, bako naman mamo. Di ba? Sa gilid ka na naman. Dakulong kang kinaputan na posisyon, diocesan positions, dakulong kang titulo sa imong buhay. But after na ika magurang, all this will pass. Habang active ka sa service, padaba ka kang tao. Pero pagbako ka na active, pagrurulampasan ka na sana, pag-aagi-agihan ka na lang ninda. All this, positions, titles, possessions, these are fleeting things in this world. Because what remains is the question, did I love truly or deeply? Did I serve well? Or did I remain faithful? Totoo po, sa buhay ko bilang padi, there have been joys and victories, but also failures, disappointments, tiredness, misunderstandings, and moments when the road was difficult. May mga panahon na pagalon ka na, lalo na digdi po sa St. Jude, surunodan na misa, tulong misa. Tapos, may madulok sa imo pagkatapos kan misa. Day ka pa nga ni nakakahangos. Father, mapabless kami. Father, may ulyuhan duman sa tansuli. Pero, when yan na-realize ko, despite that, or amidst all this tiredness na namamati mo, kaipuhan magpadagos ang misyon. The mission continues. But all, or through all these years, one truth remains. God has been faithful. If I have reached 28 years, it is not because I have been strong every day. It is because God has carried me on the days when I was weak. And He has used many people. My family, my brother priest, lalo si Father Butch, sa roinikan mga barkada kong padi. And mga kaibahan mong padi, pinadara ng Diyos, parishioners, friends, communities, and even difficult people to form me and remind me why I said yes 28 years ago. So today, my prayer is simple. Lord, keep me humble enough to serve, courageous enough to speak the truth, and faithful enough to continue. Like John the Baptist, may we have the courage to stand for what is right, even when it is unpopular. And like Saint Alphonsus, may we never allow profession, position, our possessions, or prestige to become more important than our mission. And for me personally, I pray that the remaining years na itatao sa kuya kan Diyos tigdi sa kinakban will not simply be more years of priesthood, but better years of priesthood. More humble, more compassionate, more prayerful, more available to people, especially those who need God most. Because para sa kuya po, ordination is not simply an anniversary to celebrate. It is actually a yes that must be renewed every day. So 28 years ago, I said, yes, Lord. Today, with gratitude for the past, with humility for my shortcomings, and trust
for whatever lies ahead, I simply say it again. Lord, yes, Lord, here I am, use me, not for my glory, but yours. Not according to my plans, but yours. And when the road becomes difficult, give me the grace to remain faithful. May Saint Alphonsus Liguori pray for all priests that we may never grow tired of serving, never become too proud to listen, and never forget the one who called us. Amen? Sa ngalan ka Ama, Aki, at sa Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos samang makakamahan. Akoon manlugod, gan kagurang na ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan kay raking palaada an sa mong mga puso, kan langit noon nakalayo kan Espiritu, na winaras mo, kin San Alfonso Maria Liguori, na siya magselebrar kaining mga misteryo, asin huli man sa nakaining magdudot sa imo kan sa iyang sadiri bilang banal na sakripisyo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa igdo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurang magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Alfonso de Liguori, pinapaugmamong gayuan sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, as ininaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakul-dakul na anggeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo, kan himno nin kaumawan, daing tapos
na nagsasabi, Diyos ni mga alangin kasitaga, panukan sa imo, namulawayan. Husana, Husana, sa kaitasan. Husana, Husana, sa kaitasan. Palaran ng minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Husanda, Husanda, sa kaitasan. Husanda, Husanda, sa kaitasan. Husanda, Husanda, sa kaitasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, yan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya nasarugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduman si kaguranganan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabaan, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong papa na si Leon, asin ang samong obispo na si Joel, asin ang gabos na klero. Sining man girumduman sa imong pagkahirak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga gadan. Ako asinda sa liwanag ang sa imong lalawgon. Kaya lagi kami gabos, namibibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kang Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyong esposo, kang mga banal na apostoles sa gabos sa santos, na kayo pag nagpagaya-gaya sa imo, magkadigong maging kairas, kang buhay na rin kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan,
sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, niyaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami, sa samong mga kasalan. siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasat sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawaras ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihira sa lambag saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Sa lahat ng awa, sa Kristo, mapaginawa. Erati kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami, mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Anawak ni Kristo,
na sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamiti kita. O Diyos na nagmukna kay San Alfonso Maria na maimbod na namamahala, asin parahulit kan urog kadakulang misteryo, warasan, daan sa imong mga parasunod danay na mag-ako kaini. Asin pakaako, daing tapos na mag-omaw sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa nagkapirang announcements. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Siring man sa masunod na semana, Agosto 3, sagod 5, aldaw nin Lunes, sagod Miyerkules. Magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man, bilang pagtaonin pagalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsulot nin angay asin disenteng bado sa pag-atindir kang banal na misa. Sa kababaihan, dai po magsulot nin sobrang halipot na bado
sleeveless, off-shoulder, or crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsuulot nin sando asin shorts. Ang satuyang maayos na pagsuulot nin bado, iyo ang simbolo kan satuyang pagrespeto sa Diyos, asin sa kasagradahan kan simbahan. Salamat po sa indong kooperasyon. Ganyan matindog kita gabos, aldaw na Sabado, aldaw po inikan sa tuyang mahal na ina, yaon digdi si Our Lady of China, and sa tuyang diocese si Nuestra Señora de Salvacion. Kaya sarabay niya itong awiton, ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Advocata nostra, Ilius tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Ea benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, oremus. Omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae corpus sit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum mi fece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, laut cuius commemoratione leta amor, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per indem Christum Dominum nostrum. Matukaw kita. Matukaw na po kita, madali lang. So, enot sa gabos, gusto ko pong magpasalamat sa Indo Gabos sa pakisumaro ngunyan sa satuyang misa sa pagselebrar kang kapiyastahan ni San Alfonso Maria de Ligorio. At same time, pagselebrar ko man kan sa kuyang ika-28 taon na anibersaryo kan ordinasyon sa pagkapadi. Salamat po sa Indo. Aram ko ang iba sa Indo bakong mga amay na paramata, pero yaon kita nakisumaro sa tuya niya na selebrasyon. Enot kay Father Boots, thank you very much, Father Boots. Kasuod ma pa yaon si Father Boots nakisumaro sa tuyang selebrasyon kang pagiging senior citizen kan sa tuyang parokya, asin po niyan. So thank you very much po, Padre. And syempre sa bilog na DSJ, Daughters of St. Jude, ang iba sa indarayaon po, digdiso iba, nag-online gayud sa harong, nagkapirirot pa. So salamat po sa Indo. Then sa manlain-lain na komisyon, na naging inbuelto sa satuya mo niya na selebrasyon, Commission on Worship sa pamamayo ni Ate Erlyn, ining satuyang mga choir, live streamer, lector, commentator, hali pa sa Santo Domingo. So, and happy birthday, Ate Jean. O, ka-birthday ta ka pa lang. So, sa mga mass collectors, lay minister, as in, ang satuya pong mga servers na nagmaratama na amay ngunyan, thank you very much po sa Indo Gabos. So, sasabihon ko na naman sa
paborito kong magic words. Enot, thank you for your friendship, thank you for your love. Then I'm sorry kung minsan nagkakadaragitan ko kamo. Yan. Trabaho lang. Otherwise, dahil indo kayo po ng padi kung dahil nang magsaway sa indo. Yan. So kaya pinagsaselebrar tango niyan ining regalo nin pagkapadi because aram ta saro ining tremendous gift coming from God. Yan. Sa kaya kung igwaman akong naging mga pagkukulang, sorry po, patawad. And of course, I would like to assure you that I love you. O sabihan daw yan sa kataid mo, thank you, I'm sorry, and I love you. Tindog na po kamo gabos. Anibersaryo ko po nganyan, kung dai pa po kamo namahaw, igwaman dyan nakapi sa laog, maglaog na lang po kamo after the Mass. Salamat po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Sa tabang asin pamibi ni San Alfonso Maria de Ligorio, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay. Ilikay sa anuman na mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan. Iwara sa Indo ang kinakaipuhan din kusog, balaog, asin kakayahan. Tanganing inigabos magamit nindo sa paglingkod, sa saiya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mayaherakon, anama, aki, asin al Espiritu Santo. Amen. Amen. Bago ko po mo alawon, natapos na ang misa, nalingawan kong mamensionar, maugma ko nga na aldaw ta, yaong po ang sa kuyang mga tugang pamangkin, yaong po sinda dyan sa likod. At least they are here to celebrate with me kan sa kuya pong anibersaryo. Salamat po sa Indo. O, lakaw na kamo, luway-luway sana, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.